Nyob rau hauv lub video no kuv yuav hais txog qhov hais tias nej leej twg pheej tu tu siab hais tias nej tsis txawj ntawv, sawv daws kawm ib yam xwb tab sis yog ua li cas nej ho tsis txawj? Es luag lwm tus luag pheej txawj dua yus, luag pheej keej dua yus xwb. Ntshe luag hlwb yeej zoo, luag caj ces yeej ntse, luag yeej tiam ntawv los ua no, luag yeej tiam ntawv los keej, luag thiaj keej. Qhov niag tiam ntawv li cas nyob ntawm ntseeg, peb kuj tsis yuam hais tias ho yog tsis muaj ntawv, kuj tsis yuam hais tias ntsia lawv ces yeej khua, lawv thiaj keej. Qhov no yeej tsis paub tus nyob ntawm tus nyiam, seb koj ntseeg li cas, koj ntseeg li ntawd ces koj hais li ntawd, lwm tus ho tsis ntseeg li ntawd ces lawv kuj hais raws qhov lawv txoj kev ntseeg thiab qhov lawv paub xwb. Muaj tej tus mas luag pom qhov ib yam li cov nws muaj nyiaj ne, cov ua nom ne ces lawv ua nom lawv muaj nyiaj ces lawv noj qab dua, hnav zoo dua, ces lawv loj dua, lawv rog dua, lawv dawb dua, mos dua, ces ntsia zoo uas lawv tsim nyog yog nom. Ces luag ntsia ces luag pheej tias, ntsia ces yeej yog ntsej muag nom lawm xwb, ntsia lub tab thiab ces yeej yog nom lawm xwb. Thaum luag tau ua nom los luag yeej raug nom, ntuj yeej tsim luag los ua nom no na yom. Muaj ib txhia nws ua li ntawd. Ho yog cov neeg muaj nyiaj los li ntawd thiab. Ntsia ces zoo nkaus li cuag li tus nom xwb ntag, loj siab rog zoo nraug, ua cas thaum ub nws tsis tau muaj nyiaj no cas ntsia zoo nkaus niag yuag yuag me me zoo nkaus tij khaum pob ntoo sav. Ua cas nws muaj nyiaj tuaj mus tsheb zoo noj zoo, nws ces loj rog dawb khw tuaj, ntsia cas yuav mus zoo nraug tag npaum, yuav mus zoo nkauj tag npaum. Es tej qub nkauj qub nraug ntuj puag thaum ub rov qab pom mas txaj muag kawg kiag nkaus li nkaus ua tus mus rau tej qhov neeg coob coob es kom luag niag ntawd txhob pom yus xwb. Vim yog tias neeg lub neej no nws muaj tej qhov nws hloov txawv deb deb li ntawd. Tab sis nyob ua ke hauv lub video no mas kuv yuav tsis hais ntau mus rau lwm yam ntawd. Kuv hais qhov txog qhov ntawm txoj kev kawm ntawv xwb. Qhov hais tias koj yuav tau ua ib tug nom loj thiab nom me, los yog ho yuav tsis tau ua nom es koj txawm kawm kawm tag los koj yeej ua qhev xwb. Qhov no kuj nyob ntawm koj xav thiab nyob ntawm koj nyiam. Tab sis qhov kawm kom txawj no yom, qhov kawm kom txawj no mas nws kuj thoob ib yam li tej laus peb tej neeg tej Hmoob sawv daws ua teb no yom. Sawv daws ua ib yam, tej tus nws tau daim zoo dua, ces nws yeej tau dua. Tej tus nws ho kub siab ua dua, rau siab ua dua, nquag dua, nws muaj tswv yim ua dua thiab ces nws tau dua xwb. Kev kawm ntawv los kuj ib yam. Tej zaum tej tus nws yeej kuj tsis keej npaum cas, nws tsis keej npaum cas tab sis mas vim yog tias qhov hauv kev kawm ntawv no mas nws cov ntawv lub tswv yim luag qhia rau yus ntawd na yom, txawm nyob lub teb chaws twg los peb kawm tej zaum ib yam nkaus na yom. Nws cov vib xas cov ntaub ntawv yus kawm no na, es tej laj lim na, nws muaj qhov sib nqe na, nws muaj qhov sib nqe no, sib nqe no, qhov no nqe qhov tod, qhov no nqe qhov tod mam li nce zuj zus mus los yog ib theem zuj zus mus ib yam koj theem ntaiv na yom. Ces cov nej pheej kawm tsis tau es tsam no nej loj li no, nej txawj saib tej xov tooj no thiab nej txawj mus ua dag ua zog, txawj mus ua laj kam los yog nej mus ua lub no lawm, es nej sau ntawv na yom, nej sau ntawv nej tseem pheej sau phiv, tseem pheej sau tsis yog. Nej pom luag tej cov luag sau muaj quag, luag sau muaj nrom, luag hais mas sawv daws mas mloog zoo kawg kiag li ntag. Thoob nkaus li cov txawj txawj kwv txhiaj, lawv hais kwv txhiaj xwb na yom. Lawv hais ces zoo nkaus raug sawv daws siab kawg kiag, sawv daws mloog zoo qhua. Luag tus txawj ntawv los ib yam. Zoo nkaus li nws txawj ntawv ces nws sau me ces nws hais ces yog kawg kiag tsis muaj neeg hais tau li cas. Tsuas muaj qhov npuaj teg thiab qhuas nkaus xwb ntag, tsis tshua lam thuam tau. Yog li ntawd nej nyiam li ntawd ces nej kuj maj mam kawm li ntawd mus. Nej kawm nej paub qhov tias nws yuav sib nqe, yog koj tsis paub theem hauv no, yuav tsis paub theem saud, yuav tsis paub theem saum ub, ces lawv mus txais kawm kiag phaj saud. Koj kawm me me koj pheej xav kom koj txawj heev heev txawj ntau ntau ces yuav tsis laib. Koj pib hauv lub hauv paus no mus, yog hais tias lwm hnub muaj qhov twg rov qab daig txog los koj rov los xawb rau hauv no mus, saib yog hauv no yog nws daig qhov twg, yog koj tsis paub zoo li khub twg. Tsam no twb muaj tej xov tooj no, koj twb niaj hnub saib xov tooj yom, hais txog kev kawm ntaub kawm ntawv xwb, hais txog kev yuav kawm lub tswv yim ntawd xwb, sib noog yus tej phooj ywg xwb. Peb ua neeg no mas qhov kev kawm ntaub kawm ntawv thiab kev ua laj kam ua hauj lwm no mas tau qhua qhov hais tias ib txhia pheej tsis txawj, vim yog nws kawm lub hauv paus ntawd nws ua tsis kawg paus kawg ntsis ne yom. Yog nkaus li tej laus peb Hmoob cov mus ua teb xwb mas yom, koj yuav dob kom tag nplej fab zuj zus tuaj lawm, tej khoom fab zuj zus tuaj, koj yuav ua kom tag ces rau rau siab ua kom tag kiag no yom. Hnub no koj tuaj rho cov nyuag nroj dob ib nyuag chim, tag kis mam tuaj, neeg kiv tuaj los tuaj, tsis tuaj los tsum lwm hnub mam tuaj dua. Koj ua no ces txog thaum koj ua tsis yeej, txog thaum koj cov khoom puas tas no yom. Kawm ntawv los kuj ib yam. Koj tsis rau rau siab kawm hais tias xyoo no koj kawm cov hoob no ces koj kawm kom tag kawm kom tau, tshuav qhov twg tsis tau los nug lawv. Lwm xyoo kawm tod ces koj kawm li ntawd, xab xyoo kawm tom ub koj kawm li ntawd, dhau qhov ntawd lawm koj tseem nrhiav kawm ntxiv sab nraud thiab. Nws sib ntxiv sib ntxiv li no, ces nws tsis tu ncua na, nws tsis tu ncua, nws muaj tas mus li tuaj mus li ntawd. Ces tej ntaub ntawd thiaj nkag tau rau yus lub siab, yus thiaj li ua tau hauj lwm. Yog tsis li ntawd, ces txog thaum los mus thov tsis tau hauj lwm lawm, piv li ntawd yog los mus thov tsis tau hauj lwm lawm ces nej mas ho tu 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 siab tias yus ces ntshe tsis tiam ntawd los ua nom, es thiaj tsis laib ua nom, tsis tiam ntawd los ua hauj lwm es thiaj tsis laib ua cov luag tej, luag niam tau qhov ub qhov no, luag mus thov mus thab ham los tau mus thab ham, luag thov ua nais khu los tau ua nais khu, luag thov ua nom los tau ua nom, luag thov ua tam luaj los tau ua tam luaj, luag thov mus tsav tsheb los tau tsav tsheb, luag mus ua zog rau tej npaum li xav los mus rau tau tej qhov zoo zoo es yeej ua hauj lwm sib sib tau nyiaj ntau ntau xwb, es cas luag hmoov zoo tag npaum yus txoj hmoov tsis zoo. Tab sis qhov hmoov zoo thiab hmoov phem qhov ntawd lub video nram ntej kuv twb hais rau nej lawm, nej mam li nrhiav thiab nej mam ntseeg, seb nej puas ntseeg li ntawd. Yog nej ho tsis ntseeg li ntawd los nyaj nej muaj nej lwm txoj hau kev mus. Ho yog hais qhov ntawm txuag ntawm qhov kawm ntawv es koj yuav pib zuj zus na, yog nkaus tej dab tsi, yog nkaus luag tej pob zeb txhim qab tsag xwb na yom, los yog txhim kev xwb na yom. Muaj ntau ntau lub, lub twb lub, lub twb lub li ntawd, koj yuav txhim hauv tuaj koj thiaj txhim ntau mus saud thiaj li khov. Koj yuav cuab lub hauv paus hauv kom zoo koj mus txog yav saud thiaj khov. Kev ua laj ua kam, kev ua hauj lwm los ib yam nkaus. Txawm hais tias koj hmoov yuav phem, koj yeej ntseeg hais tias yog li ntawd ces ntshe koj txoj hmoov phem, koj yeej ntseeg hais tias ua cas ob tug no ib yam los niag tod tseem ruam rau kuv, cas nws ho laib kuv ho tsis tau no xwb los xij peem. Tab sis qhov koj yuav kho tau hnub no zaum no mus na yom, ces yog qhov tias koj yeej muaj lub hauv paus hauv tuaj lawm, koj yeej khov hauv tuaj lawm. Txawm tias nws tau qhov ntawd koj ho tsis tau los yus mam li mus thov dua lwm qhov. Yog nkaus li peb Hmoob tej laus lawv piv qhov mus lom ntses xwb yom. Luag tej khaws cov ntses xub xub tawm na yom, luag tej khaws cov ntawd tag los luag mus lawm ib chim koj mus tom qab tej zaum koj tseem yuav tau tus loj pam kev tseem yuav tawm li lawv hais thiab na yom. Twb tsis tau paub qhov ntawd. Txawm lawv thov tau hauj lwm lawv mus ua hauj lwm lawm koj ho tsis tau laib los koj yeej tu siab kawg mas. Tej koj muab qhov kev tu siab ntawd los rau qhov koj los rov qab ua chiv rau koj na yom, rov qab ua koj qhov chaw cuab zog. Es koj rov rau siab, koj txawm tsis mus kawm hauv ib lub niag tsev kawm qhov twg los, koj txawm nyob hauv tsev no lawm xwb los thiab koj mus ua zog lawm xwb, koj mus khwv koj noj lawm xwb los koj rau rau siab, koj txawm ua qhov twg los koj rau rau siab. Ho yog koj tseem npaj rawv hais tias kuv yeej yuav khwv rov qab los mus thov kom tau ib qho hauj lwm qhov kuv npaj, piv tias qhov ntawd yog ua laj kam rau hauv nom tswv as, los yog txawm ho yog mus rau tej npaum li xav los yog mus ua cov coj cov saib lawm xwb as los yog ua li cas na yom, rau tej chaw ua noj haus, tab sis yus tsis yog cov mus nqes ob sab tes mus ua hauj lwm, ho yus yog cov los sau ntaub sau ntawv, yus yog cov los saib los xyuas los khoob khuab lub tswv yim. Ces qhov no yuav tsum yog yus muaj tswv yim, yuav tsum yog yus rau siab kawm. Rau siab kawm mas tsis yog kawm ib ob hnub ib ob hlis los ib ob xyoos cia li tau. Nws yuav ntev ntev rau yus, yus kawm tas mus li. Kuj thooj ib yam li peb ntxuav peb lub qhov muag xwb yom. Tsis yog hais tias hnub no es koj twb ntxuav lawm ces tag kis yus txhob ntxuav. Tag kis yus ntxuav lawm ces nag kis yus ho txhob ntxuav lawm, ntxuav ib zaug ces nws kav mus ob peb hnub, ntxuav ib zaug nws kav ib ob hlis. Qhov kev kawm ntawv no nws kuj thooj ib yam ntawd. Koj mus kawm ib zaug los koj yuav kom kav yus mus ib sim neej yuav ua cas kav tau. Lawv cov pheej mus los cas zoo nkaus lawv pheej keej tas npam, nws tsis yog thaum mus kawm ib zaug kawm tau ces ntau li ntau ces npaum nroj npaum tsuag, suav tsis tag. Qhov ntawd mas muaj me ntsis thiab tab sis nws yuav tsis ntau npaum ntawd. Tej vim yog qhov lawv txiav siab, lawv txiav siab tias hnub twg los li ntawd, sawv ntxov tsees khoom thaum twg tav su tsaus ntuj, lawv twb nrhiav kom tau ib qho, ib lo lus, ib khub lus, ib nqe lus, los yog ib zaj lus twg, yuav los mus pab rau lawv lub hauj lwm, yuav los mus pab rau lawv lub tswv yim, ib qho xov xwm dab tsi, piv xam ntawd yom. Ces nws nrhiav tas mus li li no, nws pheej muab tej no tas zog los ntxiv yom, tas zog los ntxiv rau nws lub tswv yim. Qhov twg tsis zoo, nws muab tshem pov tseg. Hnub no koj kawm tau zaj no mas zoo kawg nkaus, tag kis koj ho pom lwm zaj, yeej yog suam no kiag thiab ntag, yog seem no, yog yam hauj lwm no tab sis ho zoo dua lawm thiab. Ces koj muab ntxiv kiag qhov zoo dua ntawd ntxiv. Hnub no koj xav hais tias kuv sau li no, koj sau li no mas zoo nkaus muaj nros kawg nkaus, zoo kawg nkaus lauj. Los yog koj hais li no mas zoo kawg nkaus, muaj nros kawg nkaus lauj. Tab sis tag kis nag kis lwm hnub koj rov muab saib dua, rov muab mloog dua, o, tsis tau lab. Yog hais li no mas yuav tau ntxiv qhov no, yog sau li no mas yuav tau ntxiv khub no, muab khub no pov tseg, muab lo no pov tseg, txuas ntxiv qhov no, txuas ntxiv qhov no. Qhov no yog qhov yuav ntxiv rau, qhov no yog qhov yuav muab luv tawm muab txiav tawm, es kom txhob muaj qhov no thiaj zoo thiaj muaj ceem. Nej pheej xyaum ua li no tsis muaj neeg yuam yus ua, pheej xyaum pheej xyaum li ntawd, ces yus thiaj li yuav ua tau hauj lwm. Koj txawm tsis mus ua laj kam tom nom tswv, koj txawm nyob hauv tsev xwb, los koj ua ntaub ua ntawv nws yeej raug zuj zus, koj tham lus nws yeej yog zuj zus, koj lub neej yeej muaj qhov hloov zuj zus, luag tham yeej raug koj siab, koj tham luag yeej nyiam thiab. Ho yog cov nyob xwb xwb no yog ntawv tsis saib, lus tsis tham, nyob dub nciab nciab, cuag luag leej twg tub qaug nws xwb, dab tsi los tsis ua, tab sis yog luag tham no mas nws tsom qhov txhaum nws thuam nkaus xwb ntag. Luag hais dab tsi mas nws tsom qhov txhaum, qhov zoo mas nws tsis qhuas li na, tsom qhov txhaum nws thuam xwb ntag. Ho yog luag sau dab tsi li ntawd, qhov yog mas nws tsis qhuas li ntag, qhov twg phiv kiag thuam qhov ntawd xwb ntag. Yog yus pheej xyaum ua li no xwb, mas yus txoj kev nyuaj siab ntawm yus, yus txoj kev tu siab ntawm yus, nws yuav tsis ploj. Lawv lwm tus los tej zaum lawv twb tu siab yam li qhov koj tu siab rau koj hais tias koj ua tsis tau hauj lwm li qhov koj lub siab ntshaw ne yog. Yog li ntawd, qhov koj muab lawv cem muab lawv thuam, qhov no mas yog koj pab rau lawv lawm. Tab sis yog koj tsis ua zoo pab yom, yog koj ua zoo hais zoo zoo, ua zoo pab zoo zoo, txhob lam muab rhuav dog dig, txhob lam muab hais rau qhov lub teb lub chaw no. Yog neb yog phooj ywg zoo, yog txiv tub zoo, yog kwv tij yog viv ncaus zoo, koj yuav qhia nws los koj qhia rau qhov zoo zoo. Ho yog koj saib yam no yog qhia li no tej zaum ntshe lawv yuav chim, qhia no ntshe lawv xav li cas rau yus, zoo dua koj nyob twj ywm. Ho yog koj hais nws yuav mloog, koj hais tej zaum ntxim li ntawd yog nws yuav yuav, ces koj mam kho. Qhov koj kho no koj kho kom laib rau lawv na, koj pab rau lawv kuj zoo lawm. Es koj tsis txawj pab ces koj muab hais tau nchav, koj muab hais tau tsis zoo mloog heev na yom. Los koj muab hais tso rau teb chaws ib yam li hauv Facebook no na yom. Nej muab sau rau hauv hais tias yog li no li no yog li tod no ces tej zaum nws twb tsis muaj npaum cas no mas, tab sis luag xav hais tias tus no ces yog nws muab kuv no rhuav rau teb chaws lawm ne yom, ib txhia na yom. Xuas coob yog cov li ntawd na, xuas coob cov tias tus no mas nws pom yus yuav zoo, yus ua li no yuav tau ces txhob txwm muab rhuav kom pua kom lwm tus tshum thiab lwm tus txhob ntseeg yus. Lawv xav li ntawd lawm. Ho ib txhia lawv kuj tsis xav, nej yuav hais li cas los nej hais nej, lawv yeej tsis xoom xaim, rau qhov lawv ua qhov ncaj, lawv ua qhov yog. Xuas coob yog qhov pom zoo lawm na yom, ces yeej tsis ua li cas. Peb yuav khwv ua ib tug neeg zoo mas nws yeej tsis yooj yim. Tsis yog hais tias koj ib leeg hais tias lawv phem xwb lawv cia li phem na yom. Ho koj ib leeg los li kuv ib leeg li, tsis yog tias koj ib leeg koj hais rau kuv tias kuv phem no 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 es teb chaws cia li ntseeg tau no yom. Luag yuav raws xuas coob, txawm koj txawm kuv txawm leej twg los lawv yuav raws xuas coob. 100 leej no hais zoo lawm, koj ib leeg ob leeg koj hais tias tsis tau zoo xwb, koj yog cov tsawg lawm na, koj qhov tej zaum tsis yog lawm na. Ho tej zaum mas koj ho paub dua tus ntawd lawm ces koj thiaj pom txog qhov tias hais li tus ntawd hais ua tus ntawd ua ces tsis tau yog na yom. Ho tej zaum mas qhov koj hais ntawd yog qhov tsis yog lawm. Ho tej zaum mas qhov hais ntawd yeej paub tias tsis yog thiaj txhob txwm hais kom seb cov niag pom qw, cov niag pom ras, kom cov niag txhob muab niag no caum coob coob, txhob muab niag no qhuas heev heev na yom. Mas neeg lub tswv yim mas muaj ntau ntau yam nyob rau hauv, tab sis lub ntsiab hauv qhov video no tsuas yog hais tias nej txhob rawm tu tu siab rau yus qhov es yus tsis txawj, txhob rawm tu tu siab rau yus txoj hmoov qhov tias ua cas yus tsis tau lub luag hauj lwm raws li yus lub siab nyiam. Txawm hais tias lawv muab koj tso tseg qhov ntsis nej ua ntawv mus ib yam, tab sis lawv cov ces coj mus khaws cia lawv yuav lawm, koj daim ces rov muab cev rau koj, ces koj tsis tau hauj lwm, koj rov los tsev, koj rov los ua teb, koj rov los nyob, koj mus khwv rau ub rau no deb vaj tse txom nyem, nyuaj ntau qhov, ho lawv ces lawv cia li tau zoo lawm. Thaum no ces koj yeej tu siab, tu siab tab sis yuav ua li cas, yog koj rov ua koj qhov hauj lwm ces koj yuav rov rau siab dua xwb. Koj muab qhov tu siab ntawd los ua kev chaw chiv ceem rau ntawm koj, hais tias kom koj ua tseem zoo tshaj thiab, mas koj thiaj li yuav tau. Ho yog koj tsis ua qhov ntawd lawm koj txiav siab tias yog li ces kuv ho mus ua lwm yam, tsis tas yog ua qhov hauj lwm no, kuv mus ua lwm yam hauj lwm tshuav ntau. Koj txawm mus ua lwm yam los koj mus ua kom zoo zoo, kom tus xub tau hauj lwm ntawm koj ntawd na, lwm hnub xyov lawv pom pauv yus na yom, tej zaum yus tseem yog tus zoo dua. Cov hluas mas tej zaum tsis tau pom lawv tsis tau paub, tej cov laus zog cov muaj txog 40 tawm 50 xyoo ces lawv pom txog qhov ntawd lawm. Ib txhia nws zoo ntxov ntxov, tab sis nws ho puas ntxov ntxov thiab. Ib txhia nws zoo ntxov ntxov tab sis nws zoo tsis muaj ceem, mus rau yav laus nws zoo tsis kav ntev. Ib txhia thaum hluas zoo nkaus li poob qab, zoo nkaus txom nyem, zoo nkaus li ub li no, teb chaws kuj thuam thuam, nws kuj thov qhov twg qhov tsis tau, ua qhov twg qhov tsis yog. Tab sis mas zoo nkaus li ntev zus no mas zoo zus, ntev zus no mas zoo zus, cia zoo cia li ruaj khov tuaj, cia li muaj chaw mus lawm thiab. Vim yog li no mas txhob rawm tu tu siab rau yus thiab, ho muab tej kev tu siab ntawd coj los ua chaw chiv ceem rau nws, yus kav tsij rau siab ntseeg hais tias tej zaum muaj ib hnub twg los yog li cas ntawd yeej yuav tau li yus lub siab xav. muab qhov no los xav, muab qhov no los ua chaw chiv ceem rau yus, yus thiaj rau siab. Ho thaum yus rau rau siab ua lawm ces tej zaum yeej yuav tau li lub siab xav tiag tiag. Es yus twb paub hais tias yus ua los tej zaum ntshe yuav tsis tau, ib tug neeg yus twb paub tias yus ua los yuav tsis tau, yuav ua cas ua lawm yom. Nej twb paub hais tias nej yuav mus nrog tus no tham, nej yuav mus cuag tus no na, nej pheej tias tsam nws tsis nyob hauv tsev lawm no ces twb tsis khuv nej mus thiab. Ho tsam mus ho tsis ntsib nws ces nej yeej tsis mus lawm. Nej yuav mus ib txoj kev deb deb los li ntawd, nej twb tias yog mus ces yuav mus xyuas lawv qhov no, yuav mus kawm lawv yam no. Yog li ntawd koj tsis xav li ntawd, koj pheej xav tias kawm yam no los ntshe ua pov pov khawv ntshe lam mus kom pom xwb. Yog koj lam mus kom pom xwb, koj tsis mus xyuas tiag tiag, koj tsis mus coj xyaum los ua, koj tsis yog mus xyuas kom koj kub siab rov los ua koj tej hauj lwm, koj tsis yog mus xyuas kom koj kub siab yog ua zoo no ces koj yuav mus nrog luag xyaum, koj yuav mus nrog luag ua kiag luag qhov ntawd. Yog li ces twb tsis khuv yus mus, yus mus ces nkim sij hawm, yus mus ces nkim zog, yus mus ces nkim nyiaj. Vim yog li ntawd yus muaj lub hom phiaj khav khav mas thiaj khuv yus ua, thiaj khuv yus rau siab. Ho thaum yus rau siab heev lawm mas yeej yuav tsum tau xwb. Teb chaws ntiaj teb neeg luag yeej hais ntau ntau li ntawd. Cov ua hauj lwm es pheej ua tau tau thiab raws raws lawv lub siab xav, xuas ntau yog ua qhov twg lawm ces lawv lub siab tuag nthi, lawv nias siab qhi, lawv ua tiag tiag, ua kom txog puas txog ntsis, ua kom tawm hauj lwm tiag tiag, ua kom teb chaws qhuas, ua kom tshaj lwm tus na yom. Tsis zoo zoo npaum ub npaum no los hu tau tias cov ua hauj lwm ib yam ces tej zaum nws yeej yog tus ua kom tau dua kom zoo dua mus li. Yog luag yuav qhuas ces xub qhuas nws lawm, yog yuav zoo ces nws xub zoo lawm. Nws yeej ua kom mus txog tus leb li ntawd, mas yam yuav zoo los thiaj li zoo tau. Yog nej cia siab li no, nej kub siab li ntawd, nej kawm ntawv los yuav tau, nej ua kam los yuav nce, yog ho txawm tsis nce los nej yeej tsis tu siab tau lawm na. Vim hais tias thaum ua kam tsis nce los koj tsis nce qhov tom laj kam los koj yeej nce ntawm lub tswv yim ne, koj tsis nce tom nom tswv los koj yeej nce ntawm kis nyiaj txiag qhov koj khwv tom no ne yom. Thaum koj yog ib tug paub tab lawm, koj yog ib tug ntse txaus lawm, koj txawm ua niag nom me xwb los yeej tsis ua li cas. Lawv cov txawm ua nom loj tshaj koj los lawv ua lawv kawg, koj yeej khwv kawg koj siab lawm, koj tsis tau li. Koj txaus siab qhov yus los khwv rau yus lub neej, yus ua me yus nyob twj ywm, yus mloog lawv hais kom yus tau kis nyiaj li ntawd xwb, lawv cov muaj peev xwm tshaj lawv ua mus. Ho tej zaum lawv ho ua tau cov hlob siab nyiam na yom, ces luag rub mus luag ua kam lawm, tsis ua cas, tej zaum yus ntshe tshuav qhov twg thiab. Tab sis vim tias txoj kev zoo thiab txoj kev nce no mas nws tsis paub kawg. Yog li ntawd yus yuav tsum txaus siab, yus ua tau txij cas ces yus txaus siab txij ntawd. Yus ua yus qhov ntawd kom tiav li ntawd thiab yus hwj qhov ntawd li ntawd xwb los kuj yeej zoo kawg lawm. Ho yog leej twg ho muaj peev xwm ua ntxiv mus no los peb mam ua ntxiv mus, tab qhov nce thiab qhov ntxiv mus ua kom loj zus, ua lub neej kom nce zus mus no mas yog qhov yuav ua kom haum txoj cai, ua qhov kom hwj sawv daws na yom, kom nws txhob puas phee, txhob muaj qhov hais tias kev kub ntxhov los yog txhob muaj qhov tias tsis ruaj khov, los txhob muaj qhov tias tsam yus nce nthab luag yuav lauj yus taw ntaiv no. Yog li ntawd mas thiaj li zoo, thiaj li khov na. Yog leej twg mloog lub video no lawm, vam hais tias dhau qhov no nej yuav xav tau ib lub tswv yim thiab nej yuav ua tau kom raws li nej lub siab xav es kom nej tej kev nyuaj siab kev tu siab kom nws ploj mus. Zoo siab na.